urukundo ntago ndinda kumuforosa ngo kunda urya ngo kunda uriya nibyo nkuko babivuze mu muryango kuri twebwe turanabishimira mwadufashije ibintu byinshi ariko kubyerekeye kandi na angeli numva hamwe byoba ari byo ndumva ntushima Imana ariko ku ruhande rwanje n'ukuri nta kintu na kimwe ndabizi ko iyo nkuru ndayumvanye wewe nta kintu na kimwe ndaganira na angeli muri make ndabimenye ngaha ariko je ikintu mbona cyo baciza vraiment bakundanye nibo reka urukundo turehe gwicagurira gwifatira intumbero ahari we kandi ashobora kuba babikubwiye gusa Angeli nta kintu na kimwe arabimbwira oya n'ijana kwijana bivuze ngo je ntago ushobora gufata ingingo canke ngo mvuge ngo yego ngo canke ngo oya umva bisaba kubanza kwicarana n'umwana nkabimubaza nkumva koko kari byo hama tukabona kumenya ibindi tuyaga bikurikira je mbere ngaho ndatangaye ndakubwira ikintu kimwe atari wowe utubereye intambamye umwana byarahetse turishimye cyane amarira n'umubabaro bizohezwa no kumvikana ndi mu mwijima simboniyo nja nkaca nibuka ca gihe unsezeranya kutazosiga ndikwiruka ayasishika nkarabiyo mvuye niyo ngi bikananira kubivamo. Nice. Ama narumvise buri kimwe cyose cyashitse hagati yawe na Lei. Narumvise yarakubabaje. Warababaye cyane. Ariko ikintu gitumye ndaguhamagara uyu munsi cyangwa ngaha no kugira ngo ndamusabire ikigongo. Buri kimwe cyose yobe yarakoze. Ndagusabe umubabarire, umubabarire, umubabarire. Uzokugeza neza. Sivyo? Boss. Rero yarambabaje cyane. Umutima wanje yarashize gikomere kininiya ku buryo simbona naho nobera kugira ngo ndamubabarire. Nice. Hari ikintu kimugomba kumenya. Kandi maze kubona kutarataho. Uzi ko hamwe ijisho ryoramuka rihore wirinde kuri nosi yacu. Aha twese byorangira tubaye umuntu. Bivuze ngo aha nta muntu akwiye kwihorera ubundi abaho. Ntibikunda. Nifa ko tugira umutima w'urukundo. Tukababariranira. Ibuka wamuhorera amakosa menshi. Aha mu rugo. Simara ndakubabarira. Mpora afata ibihano ngo ndakwirukane cyangwa ngo ndakugirira ikintu. Menya neza ko kuri iyi si nta muntu n'umwe adakora amakosa. Twese turakosha. Dukora amakosa. Rero ndakwinginze ubikore ku bwanje. Umubabarire, musubire mu byishimo, muryoherwe. Ni nkuko ejo cyangwa hirya y'ejo nawe ushobora kumukoshereza. Hama akakubabarira. Ibintu bisanzwe. Ndabigusavye rero. Mubikore, muhuze, musubire mu byanyu munezerewe. Sivyo? Ese namubabariye ku bwawe. Wow. Urakoze cyane. Urakoze. Ndagushimire cyane. Hana ku bwawe. No. Kubera wewe. Wow. Urakoze cyane. Merci beaucoup. Urakoze nawe. Ndabizi ko uri umwana mwiza. Urakoze. Mugende musubire kugushavurira umutwenge muryoherwe mubandanye ibyo mwari. Sivyo? Yego. Urabisezeranye?
ino iyi plante yawe mana niko Imana iragoye gusokoza mwana umva urugo mubwire ko ari ngo ni bya mbere n'isoko nuko nyene we mbere uyifata neza je nkinda yisutse noza ndagenda mwibarabara ameze nk'umusazi nibyo abakiri bato nyene nkama hamanje urazi kudahora ukunda kumpisha none musi ndagusabye ntumpisha hari ikintu ushaka kukwibariza kigikiga mama wowe ujya muhungu urakunda mungu waga mama reka kwigirisha aho kumengo ntubizi ko ndiko ndavuga kane mukurazi kunandagurisha mama mungu kanije nikukwima sindamwumvamo na gato none nimba udakunda Mr. Kani umuhungu wambwiye uyumvamo ninde mama cyangwa Brighton sa Brighton Angel Brighton umukozi wanga mama sinumukunze ari umukozi ariko kwiki Angel nizere kuri kurankinisha Brighton ni umukozi wo munzu Brighton akora mu gikoni ugera ubona yuko yombera umukwe jewe Bonsoir mon fils. Bonsoir. Vite. Sawa. Muze neza. Okay. Urazi icyo napfuye mwebwe. Mama wanje twaravuganye. Afkani. Byose bimeze neza. Yego. Vuba birahera. Erega je nshaka kugenda mwinjije urubanza. Ega je nshaka kugenda nsize nyene mwamaze kurushinga. Ubu rero dutegure n'ingoga zihuta. Ikindi nacyo nshaka wanyumvise, ikindi nacyo nshaka kugenda byose bisa n'ibiriko birarangira, tuza twambara imfutano, papa nawe yambara amakoti vuba cyane. Mutama ryoherwe sha yamaze kubimenya amawiwe nta kindi. Mama. Nibiki wewe? Nibiki wewe? Ugira umugabo hirya y'ejo. Mama. Kuki kutabe ugira ubwoba? Birasanzwe. Ntabwo ndi kugira ubwoba bw'ibyo bintu. Nibiki? Wabaye? Ntabwo mfite ubwoba bw'ikintu kimwe. Uragwaye? Mama. Basi nari kuba ngwayeho. Ivyo byari kuba bipfu. Koko mu ndondere imitsi. Ukanzanira nkayifata amakira. Ugwaye ingwara yitwa gute? Twe ko atangora za hereditere dufise mu miryango. Nibiki? Mama. Ivyanje na Angeli zaheze. Navuga ko gushika ino sataga igihado. Urafite umukobwa mwiza nk'uyu. Tuja tugirane. Reka kudutetereza. Nta soni. Mama. Sinzi ngongeye kuba uwanjye. Kuko umwanya tuvugana. Maze kwakira amakuru avuga neza ko Angela afise undi mutipe bakundana. Umukozi? Icyo kitwa ari kurahababuka. Utigita ukamengo wabuze umuntu. Umukozi niwe dukubita ijido twebwe. Yobiherahe. Ikirenze kuri ivyo. Nuko uwo muhungu Angela akunda. Maze kumenya amakuru neza ko ari umukozi wo munzu. Wo munzu? Umukozi wo munzu ateka? Uyu mwanya tuvugana. Wofise umugambi wo gusubira mu Bufaransa. Usanga urukundo rwawe ariko papa. Mubane mu bihe byiza.
ariko nanje ngo masigare gaha mu Burundi ndiko ndagwana intambara y'urukundo nzicaye nyine mama ndababaye nabidasubirwamo nta mutima haravyimbye kandi humura tekana niko ndakubariye. Tekane gute Angeli baramuntwara Tekana mwana wanje. amanga mutubago n'umuhungu akora mu nzu. Mwana tekana bazi igituma ce que femme veut Dieu le veut. Nzokora ibishoboka vyose Angeli atahe muri runo rugo. Ikindi naco naho bizosabwa ko tumena amaraso azomeneka kugurya mukobwa ataje muri runo rugo rwacu. Aho rero ubindekere utekane uhumure. Wavyumvise? Mama Tekana. kora ibishoboka byose ndakwinginze. Tekana. Angeli sinshaka kumubura. Mama nkorera ibishoboka byose Ntugire ikiba nakubwiye. Tekana turamuzana hano vuba kandi vyihuta. Mama please. Ibishoboka byose ndakwizera. Ntugire ikibazo. Humura mwana wanje. Angeli ntabwo ushaka kumuhonga. Humura. Mama nisukuvuga bukanga. Mama jisi namukunze Brighton ari umukozi wo munzu. Kandi nabibuke neza nabi nabikubwiye ko ari umuntu nakunze. Namukunze imbere yuko aza ngama. Mvuge gutyo. Angeli humuka kanura amaso urabizi ko ndagufisura umwana umwe kuba ronda gufisura umwana umwe bivuze ko n'umukwe nkeneye n'umukumwe ibaze rero kumva ngo Jenita umukwe n'umukozi wo mu gikoni mu gihe wanse umuhungu nk'akanya Brighton n'umukozi ikindi naco ubuke neza yuko bakana ari inshuti z'imiryango yacu kandi kuva kera badufashije ibintu byinshi gushika no munsi urabizi ko papa wagikorerayo. Ni gute yo kumva yo kwakira inkuru yumva ngo wasekane gukunda umukozi wo mu nzu. Mama Jeka nisindamukunda. Mama gute nukunda umuntu niyo mvamwa ndakwingiye. Mama uretse ko ngana wundi umuntu usashigikira sivyo wewe. Ndakwingiye ndushigikire. Ndamukunda Brighton. Gusa nimba uko bimeze. Urabona kandi aragukunda. Brighton nawe abyinjiyemo. Haguruka rero uhangane. Nico bita urukundo. Ivyo ni bimwe nakubarira. Ayi ntambara y'urukundo igihe utangure kuyigwana. Urabizi ko ngukunda no gufasha ibindi byose pe. Mama ntuvuge gutyo. Mama ndakwinginze. Mbabaza ndakwinginze mama ndamukunda Brighton. Angeli ndavyumva kandi cyane. Aho rero nimba uko ibintu bimeze. Aho ugiye kumenya ngo urukundo ni iki. Mama ntundi muntu ngamfise yoshwa kunshigikira atari. Angeli ndavyumva. Ariko jewe aho ngeza hageze ku rukundo aho uri wenyene. Jesse ho ndi kabisa. Hama ikindi naco. Witegure kubibwira so wawe ukuntu uzoja kumuja mu maso ngo urumva ngo je nakunze umukozi wo mu nzu ngo nase kandi ngo nyumva mu mboye. Manje nkunda Brighton. Reka nisindamwumva mama ndagusabye. Ndakwingiye. No muntu wenyene afise horamba hafi mama Nyine ndavyumva. None nimba umukunda mama wakane yamye ngaharyane. Yarambwiye neza ko mukundana. Yaranambwiye mama bako n'imiteguro bayigejeje kure. Bivuze ngo yantanze no kubimenya. Ni gute uwo muntu avuga kari karitegura uzomuja mu maso kaja kumubwira ngo jewe ngo urumva ngo nakunze umukozi wo mu nzu. Ibyo bintu soba ntiyo bavyemera. Gusa nyene aho uraje umenya urukundo niki. Ndagufasha mu bintu byinshi urabizi ariko hageze ku rukundo iyo ni intambara yawe wenyene. Hagarara hamukure niko uzotahura ngo urukundo ni iki. Tukaduheze ibyo twari turimo. amarira n'umubabaro bizoheza no kumvikana ndi mu mwijima simfaniyo nkaca nibuka ca gihe musezeranya kutazosiga
haranira kubivamo. Amour c'est quoi? Je dis, amour c'est quoi?